Baca. Tareo ka sila tutupi. Tareo ka sila tutupi. Baca, baca. Tanda udari nunga betapa sahatate sonari langsung baita gudang bersisiukan. Jadi dia muda boru nami anon pasaton nami don non acara tuhamu asa dihabi hula-hula muna menjolo ala tersuhud donate upasatami penon acara tuhamu. Jadi dihita atutun asa bersisiukan kita parjolo mahita rohita maniu akababatta sogoni do bapa bersejar-jar kita sogod dia abai mah Napa punguhita di bagasa nak kalas tiro hado kolong na siya tuhat tayo. Boy hita pungusudi di maniro isonda tuha tuha tapak tatazom na rimitahi di guguna. Margugo do hita saluhut dari bait Tuhan molo rimita hita. Itikyo pero pahami. Mamohol habu akanak kon nami akaburu nami saksoni nak parmain nami. Molo tuk somoni peharo nami ora pohol polboti. Ang giya madebata totong na maho na mga pehol na tuhamu salu nakadakon nami dohot paromen nami amang parmusit nami
Asa hopol kami anak kon nami on do poru nami on. Bae mamang bana ho partusi. Iya, langsung rumah musik kita bersisiukan. Oke. Langsung rumah kita bersisiukan. Ah, ada bangun esok papa. Semua kami anak pemuda. Oh, iya. Iya, kembali tahun depan. Horas, horas. Jadi Sony mate molo dihita namar-hamarang gitu bapak nami nungga bete. Sonari tapasama carot tu borut tate. Jadi Sony mah dihamu namang boru nami upasatami wa partikiano tuhamu. Saja nami. Diaro nami mulu tupe holan tangan mersoba. Si soba nami tu hamuna. Langsung baru hamuna mulu tup songoni pe haro nami. Sonari neng Roma kami kerja nami mano hamuna. Songoni mana boba nami tu hamuna ulah nami mulate. Amang perlu belakocin. Asa roh kami mano ulah nami on. Sabay mamanggot ng soba. Songoni masa ni ata mulate.
warung da pedohonomu. Inama atau Sony mah. Amang boru ala nung aroha mu maninduk kami. Radi mah mo taroha mi madabe-dabe hamu nate. Sony mah atau ngamang namalo nami. Di bahasa tikyon ng boru mahami. Nanay mamol-moli madabe-dabe boru nami. Sabeda mo modul godang na hupartusi. Jadi mate ngabui radus rohat tate dihita hasuhuton ati amang boru tua satan nai mate atau ngamang namalo nami asa saat do bisa daringkan baik damang kudang hasatan nilas padomu matu siti itu deh ada dua tolu hora hora hora. Jadi Sony mah tatur matong barisat tahun di son di hamuna amang boru nami boy margeser di son akan nadong akka ulon na di sadu ulau kamu namate. Jadi Sony mah hujo kami mahanggi nami peparan depui dua segala raja las udut mahanggi nami peparan depui na marata 1000 raja 5 mulada do silau raja sapar dalam mahamuna raja nami. Ngamang aradi hami ima hami nama marangi satu nama donga tubuh peparan depui. Buru bere do ibe bere. Mari dei bay majogod dang dalaba asawar dala kami langong madawat to kumona azutono.
mula-mula nunga mula-mula disuhuti mula-mula tak. Mari tei dihamu permusik nami. Dia dari kanan nungari kami di zona kana marang-marangki. Bain godang liati asau liati hami amang nang saruma tuaun. Bain nama. Di mana suhut anak namina dua doh parumain dan terlebih mah anggi boru narosia serdang terlebih mah dia kahanggi narosia bona basugit molo namasa di hamion seda dohita boparan di uputa sakala razai ada ya dong doman do kada dua mertapuk bulung marbona sakalan ketepatan na hurang sehat dawak kapara torok doh hita huta badia di kecamatan Subulon acugari sehat tianau boido telemonokku suderoon terlebih mabur sia bulonata ketepatan adong do napas di Batu Gada alai ketepatan dengan komunikasi ala na hurang sehat tahu jadi utalu doa kanak ton babay non akan mengaratuan molopan si nomor 2 hola ni mando tinggal di huta jadi molopet tusongoni di parjongjong torot do hita poparan sa kalaraja do poparan ya puigur tiap bulan nang adong tulubima ide sa dolo tolongon jadi molopet tusongon dia nak kepabuan nami sati songon hatai itai bon masuk bon pasugitang manang pe manuhor lopan di pargosi na buhu patu pahami da kulit tungi demen antar patu pahami di pada Mau ikon lihat anggia ma di pasu-pasu dari batai tugadana nalahu pakota terlebih ma di parujung jadi baik penung mate nyo na bangon sotung au madok amang udam sotung gabe miskomunikasi tuari mengeton tua katindomon Kubato kami do sa liring non
baik pe dang palaliling marsahi nyo na bangon ang na pature-turehon ang gimodo. Luja do sa butulla. Termasuk nung manguli imana di pigi-pigi tahun nung lewat memang kurang sehat nama terus molo nyon babak mon bangun. Alai imahoro partikian tu pesta pe amak kurang ibe alani kesehatan na. Mari tetei pasruhan nami terlebih matu anak nami siap budan nate. Martamia ko tu di bata do pangalulun na sitong di bata do na mangalian abul-abul na sitong ni. Mula hami to kinay mula tatatuhon babat to mula bina mahami. Isi manong amu marsukun abang modo kahanggim na rosya pun pasugit siap terlebih masih siap padan. Ate. Jadi napasuruhan nami do dia keparumain pasuruhamu tong-tong do di bata na mga leon apul-apul na sitong itu hamu. Ngommu daftar hadir nih di ulang galaromu deh tulang dah galaromu jada iko berengokku doho tulang ari-ari marsugut songo dia do di peparan nih ima oputa gur setiap bulan hamu mangulahon ido pesakku tuho tulang alana molo tulangon ngayet dehon imana ede galuja au Tuhan inne mana ido bana torlao tulangon jadi hamu nama nguduti nanga kaparibakku be di dia pe hamu maringana nak kapariban bahwa songo dia tangyakon iboto muda asa burjuna sida mangulahon nanulahon di tulangon ikon udutanna Dison rodo hami siap penguata segala raja na adong boru bere na adong di tolongon. Molo to songono pedia kaparjongjong nami tarlumobi matuang gini bapak kecita las marham danggiada dohot dohami berduka cita marhawut di roha di habororhat ni bapatta siat julutta sisa dalas ni roha dohita sisa da si taunon aliang mah tujulon narion gabe dapotan akasilas ni roha hita tupahon ni amat tadi bata anggopo da siya kami nakiningan sadabah tanami nakiningan do bapa nami nasiyan ha anggi sagal sinakinan imah tanami sotik patorangokku dihajongjong di segala raja na adong di dolok tolongon bapakku mau puram lion papungu-pungu kami saluhukna na di dolok tolongon ito poti mana do jebu per jebu asaboy jongjong punguan sagala raja di dolok tolongon tung masayarga do hulalayang dia ala na aw hubo to aw tul mana hasik do aw dison akahamudo akahanggi kuna sain ang sabapa hu itong ina bapat taon ala nima aw siya tadjung tu se diguguh bapak kon saduki kodoh jala woloy satu baga sa tikyon sekalipun molo mardalan bapa namion ala ni adong rematik di mana ada boy mardalan anggo bapa mardokon daong tetap daw anggota dang ulo tanggungan habi petung maselas rohanami botul-botul mah bapa namion jiwa pahlawan di segala jiwa perintis nian bapa namion nungga layak betul-betul molo tanggungan ni ang ginami pakisita alay daong dipanggil ikut tarida do guardo satu bagian sebagai anggota do bapa namion diharoro nami dipunguat tas segala raja dan sebagai tanggungan jala omba barat tuhita saluhuna suhut boru bere dot ibe bere
pungun segala raja narung di tolongan asa gabe tiruam manian. Bapak ton semangat sampai akhir. Juk kami jo, maniuk atau maniuk, mamohol atau mamohol. Iya, bain, godang palpoli. Gabe. Dapat ton nama lo nawi.
nami. Adok kata ni noeng. Ibu enda tiyo di bait tu panuhatan. Baik si tiyo lasa pehom matok kuasahatan. Betul nama lo nami. Dari dua tolu. Horas. Ora. Jadi soni mah hujo hami mah tuhamuna tulang nami tulang pamupus habiah libong Roma hamuna reja nami dihita di sok kita. Sama ula-ula nami tu pogunya lama nami. Baim majo logo dan no partusia sa huto-huto muhami tulang nami. Dapat tu nama lu nami. Jadi soni mah Boras sakti, dohot, namar lugdu, dohot nawar rudong. Jadi pasatay majolo itu hamu, bar benon suway kami namar kor, ada lan kapas-pasu tu hamate. Alay sidonon namin di hamu. Bolotuk soni pe boras pirna buat kami. So kata pasusana, pirma pokina bal-bal persalongan, pirma todimu di Batama na mga leon akap. matutu. Jadi songani mas sidohonon di hamu. Ba amang parmusin namin, bumate. Tetapi jolo tuh. Di hamura boru nabi bek kamu ya persiapan. Majalo kata dunia kahula-hulat ta. Nga? Oke. Nga. Amang Dari parmusin hita namin. petur. Kamu tuh dah? Oke. Law pasahaton. Menamar rudang mahami tu kageleng namion. Suak songoni do rostir na binon yak kinata nami. Asa pasat kami jo. Menamar rudangon do menamar ludu. Tu akap pino parnabion. Baik nama permusin nami. Nata berlibain. Dapat tuh nama lo nabi.
nami, naku pasatami, eme nama rudu, dohot nama rudang, sok songonima, dohot borospir, napi nasa nyakai nata tuhamu. Jadi Gabi. songonima tua, arurak mahamu tutoru, marpargue matok tugijang, Betul. dohot marudang. Manata matong amat tadi wata di uloton, di parborohan niya mang morunamion. Saya totong ma dapotan akka pasamotan. Dohot Betul. isi gajang niumur. Jadi soni ma dohot boras pir. Na pinasaatnya kay nata na kitu habo. Sondok na tua-tua. Pir matokpoki bahal-bahal mapasalongan. Pir masalu na to di mo kagaleng nami. Di batama na mangalihon akka pasamotan. Soni ma si dohonon hirahata. Sol silupan marakata pas-pasu to hamo kagaleng nami. Marhite-hite di namar ludu, dohot namar rudang, sidonon nami dohot satu nama baraspir, tu kamu bawa songni mas sidonon jo di kamu, songni mau lihat Mau tulang. Mulu arung bebek kana manguduti tulang. dalam pasu-pasu lagi pasu tahun nami tu kamu, arung dohot kami di son. Jadi parjolo baju apa? Songono tabi geda disok kita saluna. Tatangyo na tani tulang tamolo di jauh terbaju di so. Jadi songni ma, molo hujohai mang na piga-piga don, terlangsung maju di sumber baris, saya lihat tuh gami, tersongni ma, dengar? Gabi. Anak 2 Di son. naik pas 1 pas-paso mami itu akka paupu namion baik nama permusin nami Ya, unduk kita. Iya, langsung lihat. Boros. Lanjut tempat tulang. ina anggini Anggini Bapak Ton. otor nasa pasatami nomor kordalan di pas-paso korda jiru-jiru nagan ya Parsanggoman tu Pinoparni Opo Marlon. Marlon, baik jo musik na inataboy. Musik natabo. Gabi. Iya. Ya, tarik. Ya, sopan.
Stop terus. Naborkon silo-silo di ibarat namanya. Baik. Natabu na iban. Ono. Donga tubuhmu manak persidabulmu na loja. Ayaw dito pato tren ulaon ni berenamion. Jaya mang moru. Sinohorok kong moru tuk songan ipe. Nabuhay terbaik kami akahulu-hula mohon. Manang gajang, hafal manang tipis, hafal mga pinasuna. Dihoda mang moru da, say malono mo makatai, bisuko mga juaka nyo nakahangimon. Songan ima sirono nami, dihamu awang moru nami. Mau lihat amang permusin nami. Ngapain hon lulus pas-pas mami tu persinabulannya. Sampai kamu jo godang ni no pas baik. Ayon amalo no kurang jo. Dia dong dope abang baru. Tahu dong nama bunani hari hulala. Molo tuk sono pemberdal ini. Sada marata ibe hamu ma. Molo tuk kapal berdal di boratul do ahab tolu berdal nami. Ale ulama dok. Sada ma seni sudi. Ima sudi. Bawa kira-kira. Ima perdalan di bona tulang. I perdalan di bona hari. Jadi di kami hula-hula tong matulang libok. Gabi. Jadi di bagasat tikyon nang mga leon ulos perhitian di paso-paso mahami. Gabi tulang, tatangga itu tulang tahun. Alania para joda mang ma pinoperni terdit tahun. Gabi majalo oras dia maka ang donga tubuhku narang uzun. Ang baru sagala. Gabi tulang. Alana walu ma pinoperni lekon. Gabi tulang. Rissa debi. Tordisok kita na walu. Anak dua boruonom. Tordiwa barisan na. Soko sirakin. Godang ni 5 bulan ay mabajo. Ban na malo namin.
perhitian di pasu-pasu mambe kamu mau promosi nami. Gabi bang, gabi. Tang marga libok. Songon ni hatane di pasu-pasu masih dohonon nami. Di batiko kusur dari di tol pinitapian. Tu dia pehamu perkelengon nami. Saya susi mahamu dapota persaudian. Emma tutu. Kami masalah horas. Ay marjula-jula kina, marjula sebatu binam betu tabu-tabu. Akka hata pulapul hata pasu-pasu na pinasandi nga. Amuna katulang nabi saluna. Opon nami metutu martongan di jauh. Atau nga katulang na basana tulang na burju. Diwa sa tikyon dunang ulas roha nami. Marado po kamuna katulang nami. Nang Roma kami madapat kamuna. Songon hata ni nabatuan na ko na sudah tinapun ng pasasakop palia. Daw sudah padalan umaala ni pabenan na sosadia. Atik manang nawhapen nun. Tangan nami madapat kamu maninduk kamu na raja nami. Las marohamuna. Songon ni mapangiduan nami. Mau lihat Dohot di bawah setikyon. Ang nawalo nami. Dohot di bawah setikyon raja nami ilas paboton nami. Disipulan nun sa pataru bapa nami tunginan na parsatok kinan di patak kokon nami doha muna hutongan di bagas nami. mau lihat. Songon lima pagudon nami buha katulang. Dos roha. Gabi majalah ora. Roha nami alai boto hamu do parsobat kami akka hula-hulamu. Mau lihat Amang namalo nami. Di bawah setikyon ang borhan na mahami maniuniuk tulang nami. Bayad damang budulugod ng nahubartusi. Iya. Turbak kamu na, turbang ihut. Ay, tiyo ini.
timbol yang di rumahnya tibomat yang di sobo ngati bobe manang gajang umur ni amang baru na pinubus namion gajang ma umurmu akan au poso Yemma tutu. jadi mau lihat godang ma ngadibek kamu marai si tio dot meringgi si cuara uhut merdalan dia ke paradato di halak batak lu ngatuk sikap amang baru lu ngatuk masayuli las rohanami majalo selalu dia ke pambainan munai Tuhan tamatong nama masuk-masukamu harian nang budari tetap madihal kamu tung naso tupo tung dapota kamu nagabi dia ke parmaran dapat malas niroha olah nyok kejulan nyarion Yemma jadi tutu. sondok no tua si roro nami diutur mainnya daka-daka akapnya matong ebeng-ebeng unggabe kamu behame ang baru maras si roha merdongak kebeng jadi sama ni mamang baru si roro nami baik tama pagabe tumudal hosi tadoan unggabe ari tatong namar hula-hula baru gabe alaol hita marsipakaluan di akap paradaton di halap batak sadai tahu jolo sadahamu tatu pudi saka dewa sidohono diamu sika jangumur ma diamu Tuhan memangapeu berkat diamu di pasu-pasu mamu arian nang borari saka dewa sidohono nami dihamu amang bor nami sude do raja ni amang bor nami do na pature-ture ulaonon amang bor na basa Gabe kurtumi do malomi memang ajok ka hula-hula sok-sok ni do hamak kana marhang-rangi aci moran dewa tadi tabay na bisik dewa emang bro Mau lihat itu lah. Dewa tama panjang umur dia. Mulai lah nyon, tabang malam, lepas sama ho, tu joluan diari. Asal boya to payo siyo. Mau lihat itu lah. Dia ka, mau pukul. So ni masih dah ho tu dihamu amang borlan. Mau lihat batuan berkati meta salhut. Mau lihat jadi so ni masih dah ho non siap kami. Akahular ba aparaduli. Ngai nambah banggohina. Sarang kita, ate ba makaburu nami. Akamang baru dengan tubuhku na iso di boto ho mang parusin nami hami hula-hula nama mupus mulai siang gijang opung dohotu kutulang nama mupus jadi amak parusin ini mana baik asa tabu tortoran jala tabu bekeon baik namang baru tidak dangat ya asatan nama bebas aco amin ho maksud lama mandi kamu Oh, ini tulang, Pak. Asatan nih tulang. ini nama Oh, enak maksud tong marci balasan asal cipta ni usia pol abiaran ni soni itu. enggak betulang. Nga? Enggak aku. Oke. Ngago betulang. Jadi soni mah amak para musim nami. Di tahu mah ay mual. Lihat tu pamahatan. Apa mah tu si tioi baik tu hasatan na. Soni mah amak para musim nami. Dapat tuh nama lo Rami. Saya 2 tolu. Ora. Jadi dia muda boru nami baik kamu nama jolonganan di tulang ta. Kami tulang nami hula-hula bolahan nama kelibong asa Roma hamuna tulang. Tulang nami marga libong. Asa borha jolami lau mano muno sida bedamang majologo godar lah bartusi. Iya. Dihamong boronami. Gabe tulang. Di baga sa tikyon rohami hula-hula muna hula-hula bulangan awak perlibong nang songoni do hahanggi nami hahani pertubuh nami mulai peparanyo pung nami mulai sa 1000 raja 1 silau raja boru bere do ibe bere Mau nang lihat songoni tulang. doho tulang nami marga sedangkang di baga sa tikyope akamang boru
asa mangalian jo haminya namang berubah. Gabi tulang. Di hamu permusin nami. Di bagasatikyon rohami hula-hula ni perkelengon ni namion asa mangalia gabi mangalia horas sa kamu jo amang godang lihat lihat. Dapat tuh nama lo nami. Kadiamu. Romo tuh. Ini ada baru nami. Kaleon horas kita. Ano na kinakoy? Las bisoba di hamu kay na namin kaleon ang horas kita.
songoni pe amang boru. Naboy tarpatahat tami. Eme namar ludu, namar uratu toru, namar bulung tugijang, namar dakka husiamun marating tu siapirang. Di bagasya tikyon, doho akabora spirna ni boni akainata nakingan. Tungido pe natupa akawang boru. Suang songoni, ringgi sitio suara. Nani papungoni, hami do hahang kinami do, boru bere do ibe bere. Naking siap hula-hula tulang dohot hula-hula bulahana tung na idope na lasmar hamuna Maulia ati amkamang tulang. Jadi di bagasat tikiope ba pirmen na poki bahul-bahul persalongan firma to di muna saluhu na pas-paso tuhata say jomu-jomu ma dihamuna pasabotan. Gemma tutu. Hatai hatatabado di hatai tabai tulang nami marga tanggang ma. Jadi kamu punasu nami marga sagala. Gabi Di zona kamang boru rohami mangihuton hula-hula muna libongon. Ima songo tulang robot. Tung songo dia pinakina kamang boru di karoro nami. Di huti-hutinya kana tulangmu. Dot harboy bir. Na boy kupapung hami rombongan ni tulang robot. Dot buru nang bere nami sa luhuna. Akamang boru ido karoa partikian. Dabok madi kamu hanu kujurannya ada kasih las ni roha. Atong doron na masang lidok ni si dua pirin na poki bahul-bahul mapasalongan pir mata di muna sa luhut na luju-luju mana nga kapangomongan Gemma songon ni tutu. mahata nami ang boro libong upasata yung partikian o tuha mo Gabi tulang. Disororo hamin pa ulos. Gurang ni ulos sa program lebar. Maulia ati tulang. Sa plima rin na pe. Gabi las dorohan nami tulang. Jadi wali daw tubuh ni lain namion. Resmi nasi dasar abe Gabi bison. parsusi.
panggabe lipong. Nakin nunga di pasahat tami boras pirdo ringgis tio suara nani papungoni boru nami do hahangkin nami. Mau lihat itu Songon lah. ipe amang boru. Aka boras pir nakingan. Do ringgis tio suara absimai tu sira asimai tu sira ti tongki mai tu gula benamuna tu hape Ima tutu. Udu tusi akamang boru. Hami hula-hula pangkopar panggabe songok kataku naborgin. Sudedo nian hamu dapotan perhitian pasu-pasu siak kami ima hula-hula pangkopar do panggabe. Alai Itu songoni tulang. malan idos ni rohata. Lima ma naboy idoko kamu ibang idohamu ulus pa pariten di pasu-pasu. Ido tulang, mau lihat itu lah. Nalimay be say di pasu-pasu tuhat tama ulus naneng si pasehaton nami tuhamuna siyang giyak ma tiboy na tiang di rumah tiboan ba tiang di sopo nunga tibo tumur ni napos amang baru na batuo say utibo ama umur muna tuak Ima tutu. so ma jadi di bagas sa tikyo ba Roma hamu sa Jadi, kalia toh, parhiten itu. di pasu-pasu Roma hamu so kamu majolo nanaing pasa ulus sami tu parke lengon nami ombe kamu majo amang nadeng katortoroni boleh kamu. Kamu beri nami segala. Gabe tulang. Akamang boro di karoro nami di jauh-jauh ni hula-hulamu limbongon. Gabe. Tongdora di kami dia kaulauta di baga seperti kenon. Akamang boru hobar turi raja di dusne rohata. Lima mana bu pasatami perhitian ni tamiyang nami. Mau lihat itu lah. Pinoparnya mang boron. Hasahatan namang boru kauma mamilangi. Gabe tulang. Pasatami itu pergilingon nami on perhitian di pasu-pasu. May namang gudang na upartusi. Kasongoni hita keluarga, bahami ro keluarga muna, ala boto hami ang mangudon, naung di Tuhani ipar saur batuana. Jadi molo ang giyate dia muna dua nang kaito nami sa luna. Mungkin kay tokon, ola bedang takas behami itadda bejan sa ngoni malani aka perjuangan hidupinon, daw wede ba, alay ang todita sa tong na tong marsing goman. Huingot ditikira dadak yak bedo behita yang kepersauran ni akama toko bihan do songoni mangudo sering doro tu sagalang songoni
doa mangudo si matu mangati artina mangalas semangat tuak ka keluarga songoni ma hebana tinang songoni ma dihamu aka ito nami yang gua mangudon unga besorang beon alay takas ang perjuangan niya mangudon unga masay gudang tuwa muna jala buhay hamu mangarat tu be tuak ka pangarat tuwa muna be dangalan ni gugo munay alay totong ma ihutok kamu akan nauli na binan ni mangudon na niyajarhon na tuwa muna tar lumuy mahuingon budi ni inang udahian tung pede umur inang udahian hiad ng mo tumuruk artinya nang lumuro ng marbeda jalai masih tiro muna kay tokku nang songoni akang ginami membangun keluarga inon alai zamano berkembang totu hita ng boy tetap berjuang dalam ngudut inon artinya karung biak kana kotor pani perjokrotan mangihuton ka perkembangan di situasi jadi songoni maka apar kuna dua teh nung telepon kini ba natinggal na di apanya di telepon korina pakai sita tulang. nung telepon ape songona terharu udah aja lagi desa usaro sa tokin alay itong peawi jala budget tinggal memang manang kelemahan na kekurangan aro amang udon jarang do pajupa jamang udope mungkin itik nguluna agak jarang don berkunjung untuk keluarga alay songoni ma hamu pesan namin siyan hami ka keluarga muna pinopor na kopung tanah siyan opung bao batotong ma dekat hamu di bagas keluarga buhay na masih butuh perkembangan niya ka zaman inon artinya i zaman teknologi dengan orang penasubuhi be taulahon mudah-mudahan amang udon yang ngada Tuhan inon iba itu usia munah hopat tuha porsion yan alay narping tugu si pasatuan nami tuhamu ka keluarga nami itu nami nang lain nami nang salu nak kana kita nang tubuh yang gohamatiani jabar ni hita jol malay holon satoke de hita nang mangulu di purtibion ulilingan dorang ulilingan dari tagi hamati non alay ditiki ngolutok kesempatan on tabay mangulan na dengan tapa sa dirita tutuhan non jala totong mardami di keluarga serep ibaga sa roha dawa kamuru siya nakapikiran tabi Nang Roma kami manuk kamu nak katulang nabi saluna asa mangarade mahamuna tulang Gawe. songod dia tulang Tapat. Songal perjong tote ma na jagari jolo ma. atau ngamang nama lo nami dilas nuruhan nami di bagasa sadarion neng borhat kami madapoton hula-hula nami tulang nami asabay damang majolo gudang na hopartusi dapoton Tumsik pula caraon
Ali-alina. Iya, ma. Ah. Betul. Omba Jabar tulang Nabi Parkona. Tulang Parkona. Saat. Parkona. Parkona. Limpung. Parkona. Bameso. Baik Tiona. Olo. Iya. Yo. Ma. Baik Tio. Dan pasate Tiona. Horas. Horas. Oh, setiap video. Baima godang tio las pasaha mahwa satan naya amang bro amang pramusik dawi. So ngani Pak. Dapat teman awal orang. Dapat teman. Ada 2, 3. Horas. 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 Jadi semua